Gloria a Dios, mis hermanos. ¿Cómo están? Glory to God, brothers. How are you all doing? Gloria a Dios. Glory to God. Good? Bien que, Good what? bien bendecidos. Well blessed. No nos podemos quejar. And we cannot say anything else Dios nos bendice. because God blesses us. Dios siempre nos hace disfrutar de sus misericordias cada mañana. God is always making us be enjoyed of His mercies every morning. Estamos aquí por la misericordia de Dios. And we're here in this place because of His mercy. Estamos aquí por la fidelidad de Dios. We're here because of His faithfulness, His fidelity. Qué bonito, mis hermanos, qué bonito nos la pasamos el día de ayer en la reunión de los varones. And brothers, I can say that we had a great time yesterday with men. Y algo que me llamó mucho la atención, que se nos hizo una pregunta a todos. And something that caught my attention was that we all were asked a question. ¿Cuántos saben cuántos días tiene la semana? How many of you know how many days the week has? Y pues todos sabemos que son 7, ¿verdad? Well, we all might say 7. Y un hermano se levantó y nos preguntó, ¿cuál es tu día favorito? And one brother got up and said, well, what's your favorite day? Y me gustó la contestación de cada uno de los hermanos. And I loved the way every brother answered. Muchos decían, a mí me gustan los días cuando estoy aquí en la casa de Dios. Many of our brothers responded saying, well, I like every day that we're here in the house of the Lord. En otras palabras, me gusta el domingo, So in other words, they're saying they love Sunday, me gusta el miércoles Wednesday, y me gusta los viernes. and Fridays, En el caso de lo que estamos aquí, los guerreros de oración. which is the day of the prayer warriors. Hermanos, y en verdad, todos los días son buenos. And brothers, in reality, every day is good. Pero hay días especiales en donde nosotros disfrutamos más. But there are special days that we enjoy even more. Disfrutamos la comunión con Dios, pero también la comunión de ustedes, nuestros hermanos. We love having communion with God and also communing with you, brothers. Me da gusto mirarlos a cada uno de ustedes. And I love to see each and one of you. Los puedo encontrar tal vez allá afuera And in some cases, I find you out there, y me da gusto. for example, in the stores. Pero el mayor gusto es mirarlos aquí en la casa de Dios. Amén. And I feel happy, but I feel even more happy when I see you here in the house of the Lord. Gloria a Dios, mis hermanos, y vamos a irnos preparando mientras los niños salen a sus clases. And the children are dismissed to the classrooms. Niños, por favor, pónganse de pies. Children, if you may stand up. La palabra de Dios nos dice, instruye al niño en su carrera. The Word of God tells us to instruct the children in Para his que career, cuando crezcan no se aparten. so that when they grow up, they don't part Gloria a away. Dios, mis hermanos. Glory to God, brothers. Y nosotros aquí vámonos poniéndonos sobre nuestros pies, vamos a ponernos en las manos de Dios. And the rest of us, let's go ahead and stand up and set ourselves in the hands of our Lord. Necesitamos la ayuda de Dios para entender lo que Dios nos dice por medio de su palabra. And we need the help of our Lord in order to understand what is said through His Word. Los que nos paramos aquí, compartimos la palabra de Dios, siempre le pedimos a Dios Now, those who stand up here, we always ask the Lord for help. que nos ayude a dar la palabra de Dios de una manera que hasta un niño de 5 años pueda entender. We ask the Lord to help us in order to give the Word that even a child can understand it. Es necesario, mis hermanos, entender la palabra de Dios. And it's necessary, brothers, to understand the Word of God. Pero esto es obra del Espíritu Santo, mis hermanos, But this is the work of the Holy Spirit, brothers, que nos ayuda a entender todas las cosas, dice la palabra de Dios. that helps us understand everything. That's what the Hay Word muchas of God cosas que states. tenemos que entender de la palabra de Dios. Now, there are many things that we need to understand from the Word of God. Y gracias por todos los predicadores que compartimos la palabra de Dios. And I want to thank all of the preachers that share the Word of God. Que Dios siempre nos esté usando, nos esté dando la palabra que necesita el pueblo. And that the Lord is always using you to give the Word of God to the people.
Vamos a orar. Bendito Dios, te damos gracias por tu palabra. And let's pray. Heavenly Father, we want to thank you for your word. Tu palabra está llena de muchas verdades, Your word is full of many truths, como también de muchas promesas. as well as many promises. Y tu palabra nos dice And your word tells us que tu palabra es fiel y es verdadera. that your word is faithful and it's true. Háblanos esta mañana, Señor. Now, Lord, speak to us this morning. Abre nuestros oídos, Open our ears, abre nuestras mentes, open our minds, abre nuestros corazones. and open our hearts. Nos sometemos a ti, Señor, And we submit ourselves unto you espíritu, alma y cuerpo. in spirit, body, and soul. Ayúdanos a entender tu palabra, Espíritu Santo. Now help us so that we can understand your word, Holy Spirit, Ven a tomar control de este ambiente, en este lugar. and come and take control of this environment, this place, Que toda distracción se vaya en el nombre de Cristo Jesús. and that all distraction is gone in the name of Jesus Christ. Y nos ponemos en tus manos. And we set ourselves in your hands. Y te damos gracias en el nombre de Cristo Jesús. And we thank you in the name of Jesus Christ. Amén. Amen. Pueden sentarse, mis hermanos. And you may sit down, brothers. Gloria a Dios. Glory to Vamos God. abriendo nuestras Biblias en el Evangelio según San Lucas. And let's go ahead and open our Bibles to Luke, El Evangelio según San Lucas, capítulo 8, versículo 40, 42, y después nos vamos al 49 y al 56. Y la palabra de Dios dice así: Cuando volvió Jesús, le recibió la multitud con gozo, porque todos le esperaban. Entonces vino un varón llamado Jairo, que era principal de la sinagoga, y postrándose a los pies de Jesús, le rogaba que entrase en su casa, porque tenía una hija única como de 12 años que estaba muriendo, y mientras iba, la multitud le oprimía. Estaba hablando aún cuando vino uno de casa del principal de la sinagoga a decirle: tu hija ha muerto, no molestes más al maestro. Oyéndolo, Jesús le respondió: no temas, cree solamente y serás salva. Entrando en la casa, no dejó entrar a nadie consigo, sino a Pedro, a Jacobo, a Juan y al padre y a la madre de la niña. Y lloraban todos y hacían lamentación por ella. Pero él dijo: no lloréis, no está muerta, sino que duerme. Y se burlaban de él, sabiendo que estaba muerta. Mas él, tomándola de la mano, clamó diciendo: muchacha, levántate. Entonces su espíritu volvió e inmediatamente se levantó, y él mandó que se le diese de comer. Y sus padres estaban atónitos, pero Jesús les mandó que a nadie dijesen lo que había sucedido. So in Luke chapter 8, verse 40, it says, So it was when Jesus returned that the multitude welcomed him, for they were all waiting for him. And behold, there came a man named Jairus, and he was a ruler of the synagogue. And he fell down at Jesus' feet and begged him to come to his house. For he had an only daughter about 12 years of age, and she was dying. But as he went, the multitudes thronged him. In verse 49 it says, While he was still speaking, someone came from the ruler of the synagogue's house, saying to him, Your daughter is dead. Do not trouble the teacher. But when Jesus heard it, he answered him, saying, Do not be afraid, only believe, and she will be made well. When he came into the house, he permitted no one to go except Peter, James, and John, and the father and the mother of the girl. Now all wept and mourned for her, but he said, Do not weep, she is not dead, but sleeping. And they ridiculed him, knowing that she was dead. But he put them all outside, took her by the hand and called, saying, Little girl, arise. Then her spirit returned, and she arose immediately, and he commanded that she be given something to eat. And her parents were astonished, but he charged them
But he charged them to tell no one that what had happened. Qué historia tan rara. As some of you might say, this is a strange story. Aquí la palabra de Dios nos dice que cuando volvió Jesús, le recibió la multitud con gozo. And as we saw in the scriptures, it says that when Jesus returned, the multitudes were waiting for him full of joy. Porque todos lo esperaban. Because everyone was waiting for him. ¿De dónde estaba regresando nuestro Señor Jesucristo? Now, some of you might say, from where was Jesus returning? Mientras yo estaba leyendo esta historia de este hombre Jairo, Now, while I was reading the story of this man Jairus, yo me preguntaba y decía, ¿de dónde volvió Jesús? I was asking myself and telling myself, from where did Jesus come back from? ¿Dónde andaba Jesús? Where was Jesus? Me fui para atrás en las escrituras y me di cuenta que venía de liberar a un endemoniado. So I went back in the scriptures and I found out that Jesus was coming back from liberating someone that was demonized. Venía de la tierra, dice la palabra de Dios, de los Gadarenos. And the word of God describes this land as Gadarenos. Nuestro Señor Jesucristo siempre estaba ocupado. Now our Lord Jesus Christ, he was always busy. Pero algunas veces se tomaba su tiempo para estar a solas con Dios. But many times he took his time to be with God. Pero aquí en esta historia, mis hermanos, vamos a aprender una verdad. But through this story, brothers, we're going to find out a truth. Y la verdad que vamos a aprender esta mañana está en el título de esta enseñanza. And the truth that we will be finding out is in this morning's title for this teaching. ¿Por qué permite Dios las aflicciones de nuestra vida? And the title is, why does God allow afflictions in our lives? Todos pasamos por aflicciones en nuestra vida. Now I'm sure that everyone has gone through afflictions in their lives. ¿Habrá alguien que no esté pasando o haya pasado por aflicciones en su vida? Or is there someone here that has never gone through an affliction in their life? Yo pienso que no, todos hemos pasado I'm sure that everyone aflicciones, has gone through afflictions, sufrimientos en esta vida. suffering in this life. Ahora la pregunta es, But now the question is, ¿por qué permite Dios las aflicciones en nuestra vida? why does God allow these afflictions in our lives? Siempre que vienen las aflicciones a nuestra vida, nos preguntamos, la primera pregunta que nos preguntamos es esta: Every time that an affliction enters our life, we always ask this question: ¿por qué me está pasando esto? why is this happening to me? Hasta decimos, ¿por qué a mí me tiene que pasar esta aflicción? Or in other words, we can say, why does this have to happen exactly to me? Y siempre buscamos una razón para esta aflicción que estamos pasando. And we're always looking for a reason of why we're going through this affliction. Pero en vez de eso, mis hermanos, tenemos que buscar la razón por qué estamos pasando esto. But instead, we should looking for the main reason of why we're going through this. ¿Cuál es el propósito de Dios que Él está permitiendo que esté pasando por esta aflicción? And to see what's the purpose of God which is allowing this affliction in our lives. Entonces, la mejor pregunta sería esta: So instead, a better question would be, ¿para qué me está pasando esta aflicción? for what purpose, for what is this affliction affecting me? De esa manera podemos comprender un poco más cuál es el propósito de Dios que esté permitiendo las aflicciones en nuestra vida. And by doing this, we are able to understand the purpose of God that has in our lives, or what purpose He has by this affliction in our life. En los textos de la palabra de Dios que hemos leído, vemos
un momento de aflicción en la vida de un hombre. Now, going back to the story of the man Jairus, we saw that he was going through an affliction in his life. En la vida de un hombre llamado Jairo. And this man's name was Jairus. Y no solamente era Jairo que estaba pasando esta aflicción, And it wasn't only this man going through this affliction, sino que era toda la familia. but it states that it was the whole family. Toda la familia estaba sufriendo The whole family was suffering por esa hija que dice la palabra de Dios que era única, and they were all suffering for that daughter, only daughter, que tenía 12 años, which was only 12 years of age, que estaba gravemente enferma, así lo dice la palabra de Dios. and the word of God describes her that she was very badly ill. En estas situaciones podemos comprender el porqué de las aflicciones. So now by this we can understand of why of the afflictions. En todas las aflicciones nosotros podemos comprender si nosotros le preguntamos a Dios, ¿para qué estoy pasando esta o estás permitiendo esta aflicción en mi vida? Now all of our afflictions, we can understand them better if we ask the Lord, why are you allowing this affliction in my life? Esta mañana, mis hermanos, vamos a reflexionar en el texto de la palabra de Dios Now in this morning we're going to reflect in the word of God. y vamos a entender por qué nuestro Dios muchas veces permite en nuestra vida esos tiempos difíciles en nuestra vida. And we're going to understand of why the Lord permits these afflictions or these times in our lives. Vamos a entrar a la enseñanza, mis hermanos. And let's go ahead and go into the teaching, brothers. Número 1, Number 1, porque permite Dios las aflicciones en nuestra vida, para que las aflicciones dobleguen nuestro corazón y nos hagan buscar a Dios. so number 1 of why the Lord permits those afflictions in our lives is so that afflictions break our hearts and make us seek God. Aquí la palabra de Dios en Lucas 8:40 al 42 vemos, vamos a ver qué nos dice la palabra de Dios. 40:42. Cuando volvió Jesús, le recibió la multitud con gozo, porque todos le esperaban. Entonces vino un varón llamado Jairo, que era principal de la sinagoga, y postrándose a los pies de Jesús, le rogaba que entrase en su casa, porque tenía una hija única, como de 12 años, que se estaba muriendo, y mientras iba, la multitud le oprimía. So now let's see what the word of God tells us in Luke chapter 8 verses 40 to 42. It says, "So it was when Jesus returned that the multitude welcomed him, for they were all waiting for him. And behold, there came a man named Jairus, and he was a ruler of the synagogue. And he fell down at Jesus' feet and begged him to come to his house. For he had an only daughter about 12 years of age, and she was dying. But as he went, the multitudes thronged him." Aquí vemos, mis hermanos, la palabra de Dios nos dice primero que la multitud le recibió con gozo. So as we saw in the first scripture, brothers, it says that Jesus was received with joy by the multitudes, Porque todos lo estaban esperando. because everyone was waiting for him. Pero había un hombre, mis hermanos, But there was a specific man, brothers, que no tenía gozo, that did not have joy, que estaba afligido. that was going through an affliction. Y aquí recalca la historia que era un hombre principal de la sinagoga. And now this story tells that this man, he was a man principal of the synagogue. Era el principal de la iglesia, He was the main member of the church, principal del templo. the main one of the temple. En esos tiempos, pues se reunían en las sinagogas.
Now, during these times, everyone gathered in the synagogue. Así como nosotros, ahora ya no le llamamos sinagoga, los judíos todavía le llaman sus sinagogas, sus lugares de reunión. Now, like us, we don't call it synagogues anymore. The Jews keep calling them Pero aquí la synagogues. historia dice que Jairo era el principal de la sinagoga. But as this story tells, it says that Jairus, he was the main member of the synagogue. Dice la palabra de Dios que se postró a los pies de Jesús. And the word of God tells that he fell onto his knees unto Jesus. ¿Qué fue lo que hizo que este hombre principal de la sinagoga buscara a Jesús? Now, what was the reason for this man, the main man of the synagogues, to look for Jesus? ¿Qué hizo que este hombre se postrara a los pies de Jesús? What was the reason for this man to fall onto his knees in front of Jesus? La razón fue su aflicción. Well, that reason was his affliction. Aquí queda claro, mis hermanos, que las aflicciones nos doblegan nuestro corazón y nos hacen buscar a Dios. And by this story, brothers, it's clear to us that afflictions, it makes us literally fall onto our knees. No nos asustemos cuando estamos pasando por aflicciones en nuestra vida. But let's not be scared when we're going through afflictions in our lives. Eso nos puede ayudar para doblegar nuestro corazón. On the contrary, this can help us in order to make ourselves a better person. Y eso nos va a hacer buscar más a Dios. And this will make us look for God even more. Aquí vemos que este hombre le pedía a Jesús que entrara en su casa. So here we saw, through this story, we saw that this man asked Jesus to come into his house. ¿Cuántos de nosotros cuando estamos pasando por aflicciones en la vida le permitimos o le pedimos a Dios, nos postramos a Él y le pedimos a Dios que venga a nuestro hogar? Now, how many of us, when we're going through an affliction, we fall onto our knees and ask the Lord to come into our house? Siempre van a ser las aflicciones que nos van a doblegar nuestro corazón para humillarnos ante Dios. And it's always going to be the afflictions that make us pour our hearts and bend our knees unto the Lord. Hasta le comenzamos a hacer muchas promesas a Dios. And some of us even start to make a lot of promises to God. Si me sacas de esta, yo voy a estar siempre en tu casa. And some of us probably say, if you free me of this problem, I will always be at your church. Entonces aquí vemos que las aflicciones pueden doblegar el corazón de la gente. So here we can see that the afflictions, they can make the hearts of people pour out. Muchos de nosotros, mis hermanos, en algún momento hemos sido indiferentes y soberbios. Now, many of us, brothers, in some point in our lives, we were very prideful. Somos indiferentes con la iglesia. And we were very different with the members in the church. Somos indiferentes para andar caminando en los caminos de Dios. And we were different in our walking with the Lord. Es por eso que muchas veces Dios usa aflicciones, situaciones difíciles para doblegarnos. And that is why the Lord, in many cases, He uses these afflictions to help us to correct ourselves. El pueblo de Israel, mis hermanos, el pueblo de Dios en la antigüedad, Now, the people of God in the old times, tuvo que pasar por aflicciones duras en su vida. the people of God, the Jews in the old times, they had to go through many afflictions in their lives. El pueblo de Dios se volvió un pueblo con mucha idolatría. The people of God in those old times, they turned into people full of adultery. Y Dios permitió la aflicción al pueblo. And the Lord, He permitted ¿Y saben qué? Hoy en día His people to fall into el affliction. pueblo de Israel Now, no adora a ningún otro Dios que a Dios. and you want to know something? That nowadays, in the present, the people of God, the Jews, they don't worship any other God than Him. Dios permite las aflicciones en nuestra vida para doblegar nuestro corazón So the Lord permits afflictions in our lives in order to correct us. y nos hacen buscar más a Dios. And it makes us look for Him even more.
Cada uno de nosotros, yo pienso que hemos experimentado esto. Now, I'm sure that each and one of us, in one point in our lives, we have experienced this. Hemos pasado por aflicciones difíciles That we have gone through difficult afflictions. que nunca habíamos querido estar en un lugar como este. And many of these problems made us not want to be in a situation that we were in. Pero por razón de alguna aflicción, llegamos humillados ante la presencia de Dios. But for that reason of that affliction, we came humbled unto our Lord. Comenzamos a buscar más a Dios. And we started to look for the Lord even more. No es que Dios esté perdido. It's not that God is lost. Nosotros nos perdemos We are the ones that can get lost en nuestros pecados in our sins y en todas las cosas malas, mis hermanos. and all the bad things. Entonces, las aflicciones doblegan a las personas a buscar más a Dios. So the afflictions, they make people look for God even more. Dios es bueno, mis hermanos. And God is good, brothers. Dios siempre va a corregirnos, And God is always going to correct us. aún ahora que somos hijos de Dios. And even more now that we're children of God. Él tiene todo el derecho de disciplinarnos, He's worthy of correcting us permitir aflicciones en nuestras vidas and to permit afflictions in our lives para que nos eduquemos en los caminos de Dios, in order so that we are educated in the pathways of our para Lord que estemos firmes en los caminos de Dios. and so that we are firm in His pathways. Número 2, Point number 2. para que Dios permite las aflicciones en nuestra vida, para que las aflicciones nos hagan crecer nuestra fe a una fe que venza el temor. Point number 2. Why does the Lord let afflictions in our lives? So that the afflictions make us grow in faith to a faith that overcomes fear. Lucas 8:49 al 50 dice la palabra de Dios. Estaba hablando aún cuando vino uno de casa del principal de la sinagoga a decirle: tu hija ha muerto, no molestes más al maestro. Oyéndolo, Jesús le respondió: no temas, cree solamente y será salva. In Luke chapter 8 verse 49 it says, while he was still speaking, someone came from the ruler of the synagogue's house, saying to him, your daughter is dead, do not trouble the teacher. But when Jesus heard it, he answered him, saying, do not be afraid, only believe, and she will be made well. Aquí vemos por medio de la palabra de Dios que Jairo tenía una fe débil. So here by these scriptures we can see that Jairus, this man, he had a weak faith. Jairo quería que Jesús entrara a su casa. Now Jairus, he wanted that Jesus to come into his house. ¿Qué diferencia de la historia de otro hombre que narra la Biblia? And what a different point of view of another man that narrates the Bible. De un hombre, un general que se presentó a Cristo también. Of a man, a general that presented himself unto Jesus, Que él tenía una fe grande. and that he had a great faith, Que tan solamente Cristo dijera la palabra and that only Jesus would say one word, y su siervo iba a ser sano. and that his family member would be healed. Aquí vemos, mis hermanos, que Dios no se espanta si nosotros tenemos una fe débil. So here we can see that the Lord does not get scared if we have a weak faith. Él siempre nos va a atender, He's always going to help us, pero Él siempre va a permitir la aflicción but He's always going to allow the affliction para que nuestra fe se fortalezca, so that our faith can be fortified or be stronger, para que nuestra fe crezca, mis hermanos. and so that our faith can grow. En estos textos de la palabra de Dios vemos claramente la situación de Jairo. Now in these scriptures that we just saw, we see the situation of this man Jairus. En un solo momento la aflicción de Jairo cambió a algo más peor. And as we saw in just an instant, his feeling of this man Jairus, it turned even worse. La situación se le puso más difícil a Jairo. His emotions became even worse, and the situation became even worse for him. Cuando dice la palabra de Dios que vino uno de su casa,
And the Word of God describes that a member of his house came y le dijo, tu hija ha muerto. and told Jairus, your daughter has died. No molestes más al maestro. Do not bother the teacher anymore. Aparentemente, mis hermanos, ahí podemos ver que ya no había ninguna esperanza en Jairo. So by these scriptures, we can see that in Jairus' point of view, there was probably no hope anymore. Pero en ese momento, mis hermanos, nuestro Señor Jesucristo aprovechó para motivar a Jairo. But in that moment, our Lord Jesus Christ, He took the advantage to motivate Jairus Para que su fe creciera. in order for his faith to keep growing or to grow. Aquí podemos ver que Cristo le estaba ayudando en su fe. Here we can see that Christ was helping Jairus' faith. Solamente cuando hay fe se puede ir el temor. Because only when there is faith, fear is gone. Yo pienso que Jairo, cuando le dieron esa noticia, So now I believe, in my point of view, that when Jairus was given these news, yo pienso que tal vez se quería desmayar. I probably think that he wanted to faint. Pero, hermano, siempre Dios nos va a alentar con su palabra. But brothers, the Lord is always going to help us, to aid us with His Word. Hay una escritura que citamos mucho, yo y mi esposa. Now, there's a specific scripture that me and my wife always say, Hubiera yo desmayado si no creyese that I would have fainted if I did not believe. que veré la bondad de Dios en la tierra de los vivientes. And that I would see the love of our Lord in the land of the living. Cuando Dios ve que queremos desmayar, Now, when God sees that we want to faint, Él rápidamente actúa He rapidly starts to act. y viene a fortalecer nuestra fe, And He comes to strengthen our faith. así como la de Jairo. Just like Jairus. Cristo le dijo a Jairo, Christ told Jairus, confía, believe, tu hija vivirá. your daughter will live. En este punto, mis hermanos, tenemos que comprender que en los momentos de crisis, el Señor siempre va a estar con nosotros. So we need to understand and comprehend, brothers, that in all of our difficult times, the Lord is always going to be there with us. Cuando veamos que ya no hay esperanza, And when we think or see that there's no hope anymore, ahí va a estar Cristo, Christ is still there, diciéndonos, animándonos, telling us, counseling us, fortaleciendo nuestra fe. strengthening our faith. Hermanos, las situaciones muchas veces se vuelven peores en nuestra vida, And brothers, many times our afflictions, they get even worse. pero ahí está Jesús. But I just want to tell you that Jesus Ahí is está there. Jesús que nos ha prometido estar con nosotros todos los días hasta el fin del mundo, dice la palabra de Dios. Jesus is there just as He promised that He will be there with us every day till the end. No importa qué tan grandes son las situaciones difíciles que estamos pasando, And it doesn't matter how great those afflictions are that we're going through. Él va a estar ahí He's always going to be there para ayudarnos a aumentar nuestra fe. to help us to strengthen our faith. Pasemos al punto número 3. Now let's go to point number 3. Para que Dios permite las aflicciones en nuestra vida. Para que las aflicciones nos demuestren en quién debemos apoyarnos en los momentos de angustia y dolor. So point number 3, why does the Lord allow us or allow afflictions in our lives? Is so that the afflictions show us who we should lean on in moments of anguish and pain. Lucas 8:51 al 52 dice la palabra de Dios: entrando en la casa no dejó entrar a nadie consigo, sino a Pedro, a Jacobo, a Juan y al padre y a la madre de la niña, y lloraban todos y hacían lamentación por ella. Pero él dijo: no lloréis, no está muerta, sino que duerme. Now in Luke chapter 8 verse 51 it says,
When he came into the house, he permitted no one to go in except Peter, James, and John, and the father and the mother of the girl. Now all wept and mourned for her, but he said, "Do not weep. She is not dead, but sleeping." Aquí en esta escritura vemos, mis hermanos, que cuando nuestro Señor Jesucristo llegó a la casa de Jairo, fíjense lo que hizo. So here, brothers, in these scriptures, we can see that when our Lord Jesus Christ arrived at Jairus' house, Cuando entró Jesús a la casa de Jairo, when Jesus entered in his house, se encontró con dos actitudes en la gente. he found all those people that were in there with two attitudes. Se encontró con un grupo de gente que lloraban y se lamentaban porque no tenían ya esperanza. He found people that were weeping and crying because they did not have hope anymore. Y había otro grupo de los que se burlaban porque no tenían fe. And there was another group that were mocking those because they did not have faith. Todos debemos de entender que en los momentos de aflicción y angustia de nuestra vida nos vamos a encontrar con las mismas actitudes de la gente. Now we must all understand that when we're going through an affliction, we're probably going to find people that have these same attitudes. Nos vamos a encontrar con personas negativas, We're going to encounter negative people, personas sin esperanza people without hope, y personas que hasta se van a burlar de nosotros and even people who are going to make fun of us porque no creen en el poder de Dios. because they don't believe in the power of God. Es por eso que aquí tenemos que aprender algo muy importante. And that is why we must understand something very important. En las aflicciones de nuestra vida That in our afflictions of our life, tenemos que tener cuidado con esas personas que son negativas. we must be careful with those people that are negative. Que tú les cuentas tu situación que estás pasando And that you probably tell them the situation that you're going through. y en vez de animarte, And that instead of helping you or motivating you, te comienzan a decir muchas cosas negativas. they start to fill your head with many negative things. Estás pasando con un malestar en tu vida And they're saying you're going through an anguish in your life. por una enfermedad. Y hay personas que te dicen, oh, pues tal persona se murió de eso. Or you're probably going through a sickness in your life. And those negative people tell you, well, someone died from this. Hay que tener cuidado con ese tipo de gente. So there we can see that negative attitude. So we need to be Hay careful. que saber a quién le vamos a comunicar nuestras aflicciones que estamos pasando. And we must know and be wise to who we communicate our afflictions with. Porque hay muchas personas que no creen en el poder de Dios. Because there's many people that don't believe in the power of God. Hay personas que hasta se van a burlar de nosotros. And there are even people that are going to make fun of us. Pero Dios siempre nos va a enseñar qué hacer. But God, He's always going to teach us or show us what to do. La palabra de Dios nos dice que Cristo entró y se encontró con esas dos actitudes en la gente. And as we saw in the scriptures in the story, it states that Jesus entered the house of Jairus and he found a group of people with two attitudes. En esos momentos de aflicción, de crisis, debemos apoyarnos primeramente en Dios. So in those moments of affliction, we need to first lean onto God first, Apoyarnos en nuestras familias and to lean on our family members que verdaderamente confían en Dios. that truly believe and have confidence in God. Y también en personas cristianas que están dispuestas a ayudarnos a creer más en Dios. And we also need to lean on or support ourselves onto those Christians who believe in God. Punto número 4. Point number 4. Porque permite Dios las aflicciones en nuestra vida. Why does God allow afflictions in our lives? Para que las aflicciones sean una oportunidad para ver y experimentar las maravillas de Dios. Point number 4 is so that the afflictions are an opportunity to see and to experience the wonders of God.
Lucas 8:54 al 53 dice: mas él tomándola de la mano clamó diciendo: muchacha, levántate. Entonces su espíritu volvió e inmediatamente se levantó, y él mandó que se le diese de comer, y sus padres estaban atónitos, pero Jesús le mandó que a nadie dijese lo que había sucedido. So Luke chapter 8 verse 54, it says, but he put them all outside, took her by the hand, and he called, saying, little girl, arise. Then her spirit returned, and she arose immediately, and he commanded that she be given something to eat. And her parents were astonished, but he charged them to not tell no one what had happened. Al leer esta escritura, mis hermanos, que vemos aquí, que Cristo les encargaba que a nadie dijese lo que Cristo había hecho en esta familia. So after reading these scriptures, brothers, we can see that Jesus was telling the family to not tell anyone of what had happened there. Hermanos, hoy en día Dios está haciendo muchos milagros en nuestra vida. Now, brothers, nowadays God is doing a lot of miracles in our lives. Y esos milagros que suceden es a través de las aflicciones que pasamos. And those miracles occur many times through many of our afflictions that we're going through. Las aflicciones pasan a ser oportunidades para poder ver la mano de Dios manifestarse en nuestras vidas. And the afflictions many times, they help us in order to see the many wonders of our Lord Jesus Christ. Vamos a poder experimentar maravillas grandiosas de parte de Dios. And we will be able to experience many wonderful things from our Lord En todas esas aflicciones que estamos pasando. in many of those afflictions that we're going through. Aquí la palabra de Dios nos dice que Jairo era un principal de la sinagoga. And here in these scriptures that we've read, it says that Jairus, he was a main member of the synagogue. Eso quiere decir que él conocía a Dios. So that means, or simply means, that he knew God Él conocía la ley de Dios. and that he knew the law of God. Jairo conocía todas sus promesas, Jairus knew all of the promises. pero con esa aflicción que Dios estaba permitiendo en la vida de Jairo, But with that affliction that God was permitting in the life of Jairus, le pudo dar la oportunidad de ver, de experimentar el poder de Dios. he was given the opportunity to experience, to see the power of God. Las aflicciones van a ser oportunidades para que nosotros veamos la gloria de Dios. Now the afflictions in many cases, it will be an opportunity to see the many wonders of God. La manifestación de Dios. His manifestation. Hermanos, Dios es bueno. And brothers, God is good. El que nos permita que pasemos por situaciones difíciles, Now if he allows us to go through difficult times, eso no quiere decir que Él ya no nos ama. that doesn't mean that he doesn't love us. Él quiere que nosotros veamos sus maravillas. He wants us to see his wonders. El Señor, Dios no solamente quiere que tengamos una fe teórica. Now the Lord, he doesn't want us to just have a weak faith. Él quiere que tengamos una fe real, He wants us to have a true faith, que podamos experimentar las maravillas de Dios, and that we are able to experience the many wonderful things las from promesas God, de Dios cumplidas en nuestra vida. and that his promises are fulfilled in our lives. Se van a volver una realidad cuando nosotros confiemos plenamente en Dios. And those promises will become a reality when we completely depend and have faith in God. Él no quiere que solamente digamos, yo tengo mucha fe. He doesn't want us to simply say, I have a lot of faith. Él quiere que tengamos una fe, como dice la palabra de Dios, que mueva montañas. He wants us to have a type of faith that the Word of God describes that can move mountains. Una fe que nos permita ver las maravillas de Dios.
A faith that would allow us or permit us to see the wonderful, marvelous things from God. Que las promesas de Dios sean una realidad en nuestras vidas. And that the promises of our Lord will be a reality in our lives. En la Biblia hay muchas promesas. Now in the Bible we can find many promises. Y esas promesas no van a ser reales mientras tú no las creas. And those promises will not become a reality until you start believing. Aquí se nos ha enseñado que todo lo que creamos de este libro, la Biblia, So we have been taught here that everything that we believe from this book, the Bible, se va a hacer realidad en nuestras vidas. it will become a reality in our lives. Las promesas de Dios son fieles y son verdaderas. The promises of our Lord, they are true. Conclusión. So in conclusion, Y vamos a poniéndonos sobre nuestros pies. let's go ahead and stand up. La palabra de Dios, la Biblia, The nos word of dice God, muchas verdades. the Word of God, the Bible, it tells us many truths. Y una de esas verdades And one of those truths, nos dice que muchas son las aflicciones del justo. it tells us that many are the afflictions of the righteous. Muchas son las aflicciones del justo. Many are the afflictions of the righteous. Y se nos cuenta una historia de una viejecita que siempre, cuando leía esta escritura que decía muchas son las aflicciones del justo, se ponía a llorar. And I remember of a lady that when she was said this phrase that many are the afflictions of the righteous, she started to cry. Siempre se le llenaban sus ojos de lágrimas, que ya no podía seguir leyendo la palabra de Dios. Now this woman, her eyes were full of tears that she wasn't able to continue reading the Word of God. Un día llegó con el pastor y le dijo: pastor, cada vez que leo esta escritura, ya no puedo avanzar leyendo la escritura donde dice muchas son las aflicciones del justo. Now this woman, one time she came or approached the pastor, and he told him, Pastor, when I read the scripture, many are the afflictions of the righteous. I cannot continue reading beyond that point. El pastor le dijo: And the pastor told her, sigue leyendo, continue to read. límpiate las lágrimas. Clean those tears. Esta mujer, esta anciana, escuchó el consejo, Now this woman, she heard and took the advice. leyó toda la escritura. And she read the whole scripture. Muchas son las aflicciones del justo, That many are the afflictions of the righteous. pero de todas ellas te librará Jehová. But out of all of those afflictions, He will liberate you. No nos pongamos a llorar cada vez que estemos pasando por aflicciones de la vida. So let's not start to weep or cry when we're going through afflictions in our lives. De todas ellas nos va a librar Dios. Because the Lord, out of all of those afflictions, He's going to free us. Dios solamente las está permitiendo para doblegarnos a Dios, God is only permitting those afflictions in order to correct us. para que le busquemos más con todo nuestro corazón. And so that we start looking with all our heart for Him even more. Como hijos de Dios debemos de saber Now as children of God, we must know por qué Dios está permitiendo las aflicciones en nuestra vida. why God is allowing those afflictions in our lives. Hemos aprendido Now, que la razón por qué Dios permite las aflicciones en nuestra vida, now in today's teaching, we learn the reasons of the afflictions in our lives. número uno, para doblegarnos, para buscar más a Dios. And point number one was to pour our hearts unto our Lord and to look for Him even more. Número dos, para hacer crecer nuestra fe. And point number two, to increase our faith. Y por medio de nuestra fe vamos a comenzar a vencer el temor. And through our faith, we're going to be able to defeat fear. Las aflicciones muchas veces también nos van a enseñar en quién debemos poner toda nuestra confianza. Now, the afflictions many times is also going to help us know who we can lean on and support ourselves on. Primeramente en Dios. Now, first of all, we need to lean on or support ourselves on God.
en nuestros familiares ahí cercanos a nosotros, and also onto our family members, y también en nuestros hermanos cristianos que están fuertes en su fe, and also onto our Christian brothers, which I know that they're strong in their faith, que nos van a ayudar en nuestra fe débil. and that are going to help us in our weak faith. No es pecado tener una fe débil. Now, it's no sin to be weak in faith, Dios siempre nos las va a fortalecer. because the Lord is always going to strengthen them. Vamos a entender que las aflicciones van a ser una oportunidad para ver la gloria de Dios. And we also must understand that the afflictions will be an opportunity to see the many marvelous and wonderful things of our Lord. Hay muchas maravillas There que are many. podemos ver There are many marvelous things cuando nosotros pasamos por aflicciones difíciles en la vida. that we are going to see when we're going through these afflictions. No nos desanimemos. So do not be discouraged, brothers. Sigamos firmes, confiando en Dios. Maintain yourselves firm, having confidence in God. Dios es fiel. And God is faithful. Aunque nosotros somos infieles, Él permanece fiel. Even though we're unfaithful, He still persists faithful. Esa es una maravilla de Dios. And that's a marvelous thing of Eso God. es grande, mis hermanos. That's something great, brothers. Que Dios nunca nos va a dejar. That God is never going to abandon Nunca us. nos va a desamparar. He will never leave us. Él nos va a ayudar con la diestra de su justicia. He is going to help us with His justice. Oremos. Let's pray. Gracias, Dios, por tu palabra. Thank you, Lord, for your word. Tu palabra nos enseña. Your word teaches us. Tu palabra nos instruye. Your word instructs us. Tu palabra nos dice And your word tells us que a los que te amamos, todas las cosas nos ayudan para bien. that those who love you, everything helps us for good. Gracias, Dios, por enseñarnos hoy, esta mañana, Now thank you, Lord, for teaching us this morning porque permites todas las aflicciones en nuestra vida. on why you allow all of those afflictions in our lives. Enséñanos cada día, Dios, con tu palabra, Now teach us, Lord, every day with your word a vivir y a descansar confiando de que tú tienes todo el control. to be able to live in peace and knowing that you have control of everything. Esta mañana, Dios, te sometemos a ti todo nuestro ser, Now, this morning, Lord, we submit ourselves unto you espíritu, alma y cuerpo. in spirit, body, and soul. Te damos gracias, Dios. And we want to thank you, Lord. Amén. Amen. Que Dios los bendiga, mis hermanos. May God bless you, brothers.